Fundasaun Cristal liuhusi Instituisaun Edukativa Cristal, loron 5 fulan Juñu tinan ne'e, selebra nia aniversáriu ezisténsia hodi kompleta ona tinan ba dala 41, ho misa asaun grasa no agradesimentu, iha ne'ebé misa solene prezide husi Amu Kapelaun Fundasaun Cristal, Padre Manuel Pinto, SDB. Iha omilia, Padre Manuel Pinto husu ba funsionáriu sira hotu ne'ebé haknaar an iha Fundasaun Cristal atu servisu ho fuan no domin, tanba fundasaun refere harii ho sakrifísiu boot. Instituisaun ida-ne'e hanesan família ida ne'ebé harii ho fuan no ho domin tomak. Ita-nia kosar-been, ita-nia vida tomak, hodi hein ninia rezultadu ne'ebé tebar liután i loos duni, ida-ne'e mak ita haree ohin loron. Ita haree ba istória pasada. Ita bele dehan buat barak ne'ebé la'o la perfeitu. Buat barak ne'ebé la'o hamriik, monu, ou buat barak ne'ebé halo estrutura ka ema hotu ne'ebé hamahan an iha instituisaun ne'e dala ruma dezanima. Maibé konfiansa iha Nai Maromak, fiar iha Nai Maromak, hodi haree ba oin katak buat ne'ebé ita halo ne'e ba ema barak ninia interese, ba joven timoroan ninia interese. Hafoin remata misa, Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, Agostinho dos Santos Gonçalves, hato'o mensajen ba família boot Cristal atu nafatin halo evanjelizasaun no devosaun, tanba Cristal hamriik, tanba Maromak nia tulun, domin, nakonu ho grasa, bensaun, ohin loron kompleta ona tinan ezisténsia ba dala 41 iha Timor-Leste. Iha ami-nia sorumutu hamutuk, oinsá ami tau matan ba jovens, i mós husu atu ami loke eskola. Loke eskola maka ami antigus alunus hamutuk, enkontru, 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 maibé atu deside atu harii eskola ne'e na'in 10 de'it mak prezente. Entaun, na'in 10 ne'e, maske eskola ne'e na'in 10 mak harii, maibé ne'e obra antigus alunus Dom Bosco. Ami reprezenta sira. Wainhira kuandu atividade família Salesianu, antigus alunus, Fundasaun Cristal sempre ajuda. La'ós ne'e de'it, ajuda, sé de'it mak presiza apoiu, ajuda, Cristal prontu atu apoiu. Ne'e maka momentu ne'e tau Cristal ne'e tanba Kristu Nai Liurai. Iha Indonézia nia tempu Kristu Tuhan Allah. Uluk ne'e agama seluk, maibé kuandu Kristu Allah ne'e sira tau. Sira tau atu book. Ne'e mak ami tau Cristal, kuandu bapa sira husu, ami dehan Cristal ne'e Kristu Tuhan Allah. Depois, hanesan grasa katak ami bele tradús. Tetun mós bele, Kristu Nai Liurai. Portugés, Cristo Rei, Cristo Alma e Luz. Tanba eskola ne'e loke, tanba inan-aman nia tulun. Tanba osan propinas ne'e mak halo. Tanba ami na'in 10 ne'e kasihan tan-tan de'it. Osan la iha. Ne'ebé agora mais ou menos 90 e tal mil. Ema ne'ebé remata ne'e, 90 e tal mil. Ne'ebé remata eskola ne'e, barak ne'ebé agora iha sosiedade servisu, hala'o duni knaar ne'ebé ita fó. Iha biban ne'e mós responsavel másimu ba aniversáriu Fundasaun Cristal tinan 2025, Diretór Ensinu Sekundáriu Privada Cristal, Rafael Sávio haktuir mensajen Nai Maromak nian ba profesores dosente sira iha Instituisaun Edukativa Cristal atu servisu ho sakrifísiu sai bibi-atan ne'ebé di'ak hodi tau matan ba estudante sira iha Cristal. I ita espera katak tinan Maromak sei fó grasa, tinan 50 mai ita halo liu. Ne'ebé ha'u husu ba mestre sira hotu. Eduka nafatin ita-nia oan sira, ho didi'ak para ema seluk haree husi liur, nia ne'ebé mak nunka tuir prosesu, nia labele ba hanesan, ne'ebé ba ha'u-nia kolega hotu-hotu, ne'ebé mak ohin ha'u la temi ida por ida, maibé bahasa Indonesia dehan katak, semua tenaga pendidik yang ada di Yayasan Pendidikan Cristal, ha'u haraik an, ha'u hadomi, ha'u respeita ba ita hotu. Iha ámbitu selebrasaun aniversáriu ezisténsia ba dala 41 iha tinan ne'e, Fundasaun Cristal liuhusi Instituisaun Edukativa Cristal durante ne'e realiza atividade oioin hodi harame festa refere, nune'e ohin depois de serimónia ko'a cake no loke xampaña husi família boot Cristal, akompaña husi entidades importantes sira, inklui parseirus Cristal nian, ho momentu espesiál ne'e, Telkomcel oferese internet gratuita ho kapasidade 3G ba profesores, dosentes, estudante no funsionáriu tomak Cristal nian. Aleinde ne'e, Fundasaun Cristal mós oferese ona prémiu, inklui prezente mesak furak no fantástiku ba manán-na'in sira ne'ebé tuir kompetisaun, sertame, múzika, poezia, kulinária no seluk tan, mak hanesan osan, sertifikadu, inklui dada rifa, hodi hetan prémiu furak fantástiku mak hanesan laptop, telemóvel Android no motorizada ida ho marka Mio Bit.